Oh, daun pisang saya semua pada pecah-pecah guys. Jadi kalau ngenceng ini semua daun pecah jadi terbelah-belah ya. Tuh guys, anginnya lagi kenceng. Semua pada ribut ya. Uh, Pohon semua goyangnya bagus. What? What? Hmm? You calling me? Ya, oh. Ini namanya Kitty. Kitty ini umurnya 4 tahun ya guys ya. Jadi kita rawat dari usia 1 minggu. Kitty ini 1 minggu kita rawat sampai sekarang. Iya, kita lagi kenalan di YouTube. Kitty, say hello. Halo guys, sama saya Kitty Pretty. You on YouTube dong? Oh, panjangnya. Yang ini spoil. Nah, sekarang saya mau mandi terus berangkat kerja. What are you cooking, John? Smell good. Jadi saya kalau berangkat kerja itu nggak pernah pakai baju kerja ya. Saya selalu pakai baju putih begini. Terus nanti di tempat kerjaan saya ganti gitu. Nah kebetulan guys, 3 hari yang lalu itu kita seluruh warga Queensland itu kita disuruh wajib pakai masker. Nah tuh jadi cukup di sini peraturan sangat ketat sekali ya guys ya. Itu nggak sembarangan. Kalau di negara kita mungkin masih banyak yang nggak percaya ya namanya COVID atau pandemik ini, dia sebagian ada yang beranggap itu ada permainan politik. Kalau kita cerna secara mendalam, itu seluruh dunia yang berdampak pandemik ya. Kalau emang permainan politik itu nggak mungkin negara mau rugi gitu. Nah itu pendapat saya sih. Have you got your dinner ready? I got my dinner. You got your uniform ready? I got my uniform. Jadi suami nanya, kamu, I got my shoes, Got your brain? I got my brain. Well, you got 20 minutes, that's why. Alright. Just Jadi- telling you to do things. Jadi sebelum saya berangkat kerja itu, suami selalu ngingatin ya baju kerjaan saya semua. Nah ini baju kerjaan saya gantung seperti ini guys. Tuh. Jadi dia selalu ngingetin. Nah, jadi sebelum saya berangkat kerja itu, ini baju kerjaan saya. Jadi baju kerjaan ini saya pakainya itu di tempat kerjaan karena dengan alasan COVID itu kita nggak boleh pakai baju kerjaan guys di rumah. Jadi saya makainya di tempat kerjaan ya. Nah ini adalah keseharian saya. Jadi saya masuk kerja itu dari hari mulai minggu pertama itu Rabu sampai Minggu, terus Seninnya saya libur, Minggu kedua saya masuk lagi dari hari Selasa sampai hari Jumat guys. Nah Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa itu libur saya gitu. Tapi saya udah 2 minggu ini saya selalu ambil extra shift gitu guys. Jadi di Australia itu ya, di Australia itu saya kerjanya ini yang ketiga ya, yang ketiga kali ketemu. Awalnya saya kerja di
housekeeping gitu, bersih-bersihin hotel di 2 tempat. Nah, di situ saya ngambil sekolah bagian Nah, jadi saya mau ambil sekolah ya, bagian sekolah ngambil bagian aged care atau jagain nenek-nenek gitu guys. Nah, jadi sebelum saya berangkat kerja, inilah keseharian saya. Nah, di Indonesia itu lucu, kita udah berbuat baik seperti apapun itu tetap diomongin jelek gitu. Ada nih contoh gini, saya bangunin rumah buat nyokap, saya berangkatin umroh buat nyokap, itu 100% itu alami banget, itu hasil jerih payah saya kerja mati-matian. Nah, nggak jarang loh saya dengar kata-kata yang benar-benar yang negatif, yang katanya uang haram, uang apa gitu. Kayaknya saya lupa pakai mucium dulu. Jan, saya lupa. I forgot, Jan. I forgot to put my spray for armpit. No, but you do it anyway. Things get Wanginya. Nah, sekarang kita mau OTW ke tempat kerjaan. Nah, jadi sekarang kita mau ke tempat kerjaan. Ngantuk banget. Jadi di sini kalau kita kerja 1 hari itu dibayarnya gede ya guys. Kalau saya per jamnya itu jam biasa 240.000 itu jam normal. Kalau Sabtunya itu 33, kalau nggak salah $33, terus minggunya itu 45 gitu. Jadi cukup lumayan ya. Jadi karena dolar itu naik, semangat saya kerja itu juga naik. Nah, sekarang saya sudah ada di tempat kerjaan. Terus saya akan ganti baju. Jadi ini baju kerjaan saya. Jadi kalau ada nanya kok baju kerjanya putih mulu, nggak pernah pakai baju kerjaan gitu, karena alasannya yaitu karena COVID kita disuruh pakai bajunya itu di tempat kerjaan guys. Pulangnya saya itu jam 2.30 ya. Jadi masuk jam 2.30, pulangnya itu nanti jam 10 malam. Itu kita disuruh wajib kira-kira. Jadi kerjanya saya itu 7,5 jam. Oke guys, sampai di sini dulu video saya. Inilah keseharian saya dari rumah ke tempat kerjaan. See you the next video.